Ve ce che tu fasarâs par consacrâju predis. Tu cjolis un manzut e doi rocs cence nissune pecje, pan cence levan, fuiacis cence levan tocjadis tal vueli, e petis cence levan passadis tal vueli, dute robe fate cu la farine di flôr. Tu lis metarâs intun zei e tu lis ufrirâs tal zei, dutune cul manzut e cui doi rocs. Tu fasarâs vignî Aron e siei fîs su la jentrade de tende de cunvigne, e tu ju lavarâs cu la aghe. Tu cjolarâs i vestîts e tu i metarâs a Aron la tonie, la manteline dal efod, l'efod, il petorâl, e tu i tacarâs la siarpe dal efod. Tu i metarâs sul cjâf il turbant, e tu i metarâs il segnâl de sante consacrazion. Tu cjolarâs il vueli de unzion, e tu i strucjarâs sul cjâf, e tu lu onzarâs. Dopo tu fasarâs vignî dongje i siei fîs, e tu ur metarâs intor la tonie. Tu ur metarâs tor de vite une cinturie, e tu sistemarâs lis lôr baretis. Alore a saran predis par simpri. Cussì tu i darâs a Aron e ai siei fîs la investidure. Tu menarâs il manzut denant de tende de cunvigne. Aron e i siei fîs a poiaran la man sul cjâf dal manzut, e tu alore tu coparâs il manzut denant dal Signôr, su la jentrade de tende de cunvigne. Tu cjolarâs un pôc di sanc dal manzut e tu lu metarâs cul dêt sui cuars dal altâr. Il sanc tu lu strucjarâs dut dapît dal altâr. Tu cjolarâs dut il gras tor de bultrime, chel toc di gras che al partìs dal fiât, i doi rognons cul gras che al à tor vie, e tu i fasarâs fumâ sul altâr. Ma però la cjar dal manzut, la piel e la porcarie, tu lis brusarâs tal fûc fûr dal campament, parcè che al è un sacrifici pal pecjât. Daspò tu cjolarâs un dai doi rocs. Aron e i siei fîs a poiaran lis mans sul cjâf dal roc. E alore tu coparâs il roc e tu cjolarâs il so sanc par strucjâlu tor ator dal altâr. Tu fasarâs a cuars il roc, tu i lavarâs la bultrime e lis talpis, e tu lis metarâs parsore dai cuars e dal cjâf. Po dopo tu fasarâs fumâ il roc dut intîr sul altâr. Al è un olocaust in onôr dal Signôr. Al è un bon odôr che i plâs, un gustâ consumât pal Signôr. Tu cjolarâs dopo chel altri roc. Aron e i siei fîs a poiaran lis mans sul cjâf dal roc. E po tu coparâs il roc. Tu cjolarâs un pôc di sanc e tu lu metarâs te orele diestre di Aron, su la orele diestre dai siei fîs, sul poleâr de lôr man diestre e sul poleâr dal pît diestri. Po tu strucjarâs il sanc tor ator dal altâr. Tu cjolarâs un pôc di sanc che al è sul altâr e di vueli de unzion, e tu sbrofarâs Aron e la sô munture, e compagn i siei fîs e la sô munture. E saran cussì consacrâts lui e la sô munture, e ancje i siei fîs e la munture dai siei fîs.